Wow, lihat teman-teman. Widih, ada tumpukan mainan hewan berwarna-warni. Wow, sangat kotor, berlumpur sekali teman-teman. Oke, kita kumpulin semuanya ya. Wah, di sini sudah ada tempatnya. Widih, hewan apa ini? Wah, mantap sih. Kita kumpulin dulu ya teman-teman. Nanti kita cuci bersih. Wah, buaya sepertinya. Gokil sih. Wis, sangat kotor dan berlumpur. Mantap, palutor sepertinya. Nice. Wah, hewan apa ini? Besar sekali. Wah. Widih, hiu sepertinya. Nice. Wah, ini yang terakhir. Oke, lihat teman-teman. Semua mainan berlumpur sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Widih, di sini sudah ada air bersihnya ya. Oke, ayo kita bersihkan mainan yang berlumpur. Wah, hewan apa ini? Langsung bersih. Seekor hiu. Wah, mantap sih. Selanjutnya, yang ini. Wis, hewan apa ya? Keluarlah seekor macan. Mantap. Nah, teman-teman, kita bersihkan lagi. Wis. Langsung bersih. Seekor singa laut. Gokil sih. Wah, yang mana lagi ya? Nah, yang ini. Lihat teman-teman, ada seekor bunglon. Nice. Wah, hewan apa ini? Kita bersihkan dulu ya teman-teman. Wehehe, langsung bersih. Seekor katak. Mantap. Oke, kita bersihkan lagi. Nah, langsung bersih. Seekor harimau. Gokil sih. Oke, kita lanjut lagi. Lihat teman-teman, seekor keledai. Mantul. Wah, hewan apa ini? Besar sekali. Langsung bersih. Muncullah King Kong. Keren. Oke, kita bersihkan warna kuning. Wow, ada seekor buaya. Nice, good. Oke, selanjutnya warna merah. Keluarlah seekor kucing. Muncullah
Triceratops. Hewan dinosaurus. Nah, teman-teman, kita bersihkan yang ini. Hewan apa ya? Langsung bersih. Simpanse. Muncullah seekor kura-kura. Nice. Wah, hewan apa ini? Wehehe, seekor kepiting. Mantap. Wah, yang ini kecil sekali. Hewan apa ya? Muncullah kelinci. Nah, teman-teman, yang ini ada tangannya. Siapa ya? Keluarlah Master Yoda. Mantap sih. Wah, yang ini unik sekali. Langsung bersih. Muncullah seekor ular. Mantap. Warna oranye. Keluarlah seekor singa. Sang Raja Rimba. Nah, ini yang terakhir. Muncullah Palu Thor. Palu superhero Thor. Widih, lihat teman-teman, semua mainan berlumpur sudah kita bersihkan. Terima kasih yang sudah menonton.